e te talia I mātou luma lo no whali. Whamanuia ia te I mātou ono Yesu ole mvala utuai. Amen. Ele leile atua, e taimi uma, e atato te moli mawina, le lei ma le wha maoni o le atua, lana tau singa, ma lana pui puinga o lana lave inga, ia I tātou mai le nava yaso. Ia ini vaenga tā ua mai tono le afionga le atua, o te fia au maia mo I tātou le nei fo I tai au. Tātou te saafi whaatasi ai ma le au na le whaisalamo o tā vita. Tātou te whaapea ane. A o oe lea li ie, o lea tua oe o lea lofa muti vale, ma lea lofa fua. O oe foi e tele ngese louto sa, a o loa lofa e tele mawha maoni. Amene. Tātou te moli mawina lea lofa wha maoni o lea tua ia I tātou, o tātou whaatasi ai ma mafuta ma le fia I lalo ifo lo na malu I le neifo I tai au. Pe a tātou mana tunatu ma yaso I ono le vai yaso. Tele o whainga tā ma pua ngā. Le ngata I lea, o le tele o whaafita auli, o le malanga Seuala ma liu ma le oti. Ai whaafetai lea lofa o lea tua. Wa taita ina mailo o tau saifua malo mātou malosi. Wa tātou mafuta fia I lalo ifo lo na malu. Tātou te whaafo I atu le vi inga ma le whaafetai I lea tua, I le nei sapati, au wā o lona fina ngalo lea. Ia vi I ai lea tua, I le nei tai au. E ave ai lo whaatau waa, whai mafofonga o le tātou tofi, le susunga le toe ina taitai o le kale sia. Mātou te whaatalofa, ma whaafeilua I atua I ma le anganga whaalo I le ainga pele o le atua, I le nei tai au. Ma lo le soifua manuia, ma lo le fōlau, ma lo le tatalo, ma lo le tauatai, ma lo fo I le wha malosi, le nei wa tātou Failauga, ma le fia, I lalo ifo o le malu le atua, I le nei sapati. E aveala ulima, e whai matau a au, whaatalo whai le tātou tofi. O le tātou tofi filifili o le nei sapati, o le sunga le toe ina I SImo'o Seuala, o le aawala mai ai le fina ngalo o le atua, mo I tātou I le nei sapati. Ia whaamanuia le atua, lau tāpenanga, iai fo I le nganga o le atua, na o tātou whaatali molana fina ngalo nei tai au. O le a tātou tutu lai whaatasi, whaalau tele ina le tātou vi inga I le atua, I le vi inga ua I lunga o le ie. Tol se lau ma le iwa, le manuia o Yesu mo au, le manuia ua o tofo ai. Le manuia Yesu moa, le manuia o tofo ai, suli na fa
souma, ne fia fia mori, e mabuai, i lo faola, ua o manuiai, matai mava, i runga, stumui lona, anga ele, o la mea tala, la mea pese, ia Yesu, ia souma, o la mea tala, la mea pese, ia Yesu, ia souma. Whawau tātou tapo inga le tātou talo, tātou wifo, mataro le mole tua. Ua monima whamaoni upore nei vi inga sa mātou langi whitalia i nei tū la tai ao lo mātou tupu siri e siri langi. Ia vi ia ma whamanuina pea lo swafa manu malo Yesu Kiriso. Le tua lo mātou tamā atua ma le tua le ngang pa ia. Ono o mea sili mea mātango fia wa e whaia mo i mātou lau whanau le nei fo i tai ao mātango fia lo sa pati. Mātou sabalinga i nei le nawa yaso ua mau mali atu. Pe ona mātou tui nātu lumo lau fio la mātou sabalinga whaalwa yaso. Ia vi ia whaaftaia lo lofa tamā. Awa ele taritonunga e ese a mātou sabalinga. E o mai lawa nei tu la tai niso i mātou o mai mani a venga ma mawhare nei tu la tai au. Peita iane ona o lowa lofa whaaso soa ia te mātou. Ma lau pule tu tasi lo mātou wola. Ua mwhaiai ono mātou lia mai manuia nei tai au. Wau noa se tala whaanonoa e whaanongoina e lau ainga e kālesia. Ia awana ole anganga le whaafitai mātou te vivi ia tuai ma whaane ne ina la ua fio i le nei tu la tai au lo sa pati. Au mātou tō tuli ma whaasifo atu o lumare nei tai au le tua. Ia wa sid fia lama o le mātou tāpua inga neu se tāpua inga i lama pōnā. Ai mātou te talo atu ia te oe au mātou iei le amteino le nei tāpua inga le tua. Au mātou whaatali fo i pese alo whetalai mai mo i mātou le nei sa pati. Tau iei na vepea le maliu ti ngalo wala pele Isu Keriso i lunga le sa tauru. Se mataua o lona toto pa ia e wha maa ngalo i nai mātou ma wha sina sina i nai mātou o tangata ele lea ma tangata sala. Au mātou tu inato le nei tāpua inga i ruma lau fio leo. Pōngi sāri si le whanga lau fio mai le langi. Mātou te leo au wa pota lau e ngai kālesia pe o na māsani ai. Māwhtanga tina mata mai tai e pe o na iai i la lātou whaatasinga le nei tū la tai au. Ia o mātou talo atu i a te oe ina ia whaatasi mai lātou i le ngata o le māwhtanga le tino e sili le tū whaalenganga. Ma o fo ini whaalumanga tā ua lātou te fo i mai ma whaasoa mo i mātou. Ina ia Sauniga ma tāpena ina i pei mātou mo le langi mo le ola e whaavau. I se teimi ma se aso te whina ngalo e te whio mai ai. Le ngata fo i lea le mātou inge kālesia e inisi o mawhatia ma ti ngā ina i tonu whale mai, o tonu a inga. Ma so se vaenga re nei la langi le tua. Ia o mātou si i mai atu i a te oe ta mā, alo whangia i lātou. Mātou te tari tonu i lo mana wha malolo, ma lo mana whai wawenga. E te toe whafo i sia i le malosi a te i lātou. Mātou te reo mafuta fo i malau ona, lo ia o ia tunu e mamao, ia o mātou talo ia te oina ia e whaatasi ia te tai mai, e se teimi o luma, mātou te mo fo i se whelo inga, whafo i pervi inga i lau fio, ato i manisio na mātou i kālesia o lo whai malanga, le ngā tau tonu ne tunu, whapea fo ia tunu e mamao, ia o whaamianga ia te mātou malawa. Tele lava te talo e mātou te fia talo atua ia te oe ta mā, wa loana e siri fia o mātou loto, e pi lava na e fia talai au mātou le iole atu, wa loana e siri fia o mea i tono o mātou loto. Ne tua mātou te whanau nau, e whai eisi mea sili ia te i mātou, o lau whi au malau ngā luenga wa e tu ina mai ia te i mātou ina ia mātou whaau maina. O le fola ina o lo fina ngalo, ma le whailo atu o eke riso,
i le lalolangi tele. Mātou te talo whapitoa mo lau ngā luenga i le ngata o tono le Vasa Pasifika, a matau na wha ngā solo ai le Port Kalame o le South Pacific for Christ. Ia po o tono le Vasa Pasifika mo o eke riso i le ngata o nai masina o loro mana i nei, tau sanga o mana i maisi tau sanga o so mai. Ia o mātou talo ia te oe. O Kalame o whaatulanga te tai o lau ngā luenga e tono nei whaitulangi o le lalolangi o mātou nofo mau mawai e mātou te whaalango lango mo whaatuatua ia te oe. E te whesosoani ia te i mātou. Ina ia whataunu ina lo mātou wala wina e ala i le lawe ina o nganga molo mālo e whavau. Mātou talo mo whatawhaitaulanga o mātou leina tusari nei tai au e ia o whaamnianga ia te mātou whaatasi malama. Whaamanuia maida mātou tāpo inga si e whaamamam whaamangalo ia te mātou o no telo mātou se mangsala o no lo lava soafa Yesu Kiriso lo mātou li ima lo mātou whaolau mātou talo toi nei. Amen. Pau au tātou tapo inga ele tātou whainga taulanga, wala tu male whaalalo, i la whainga renga mo le whaamapoina tātou taulanga maswhulua. Tātou talo mo taulanga maswhuluai. O mātou toe wala au lau fio, au mātou tūtulai, malau o whainga ruenga, taulanga maswhuluai o mātou whafo i atu o te mā, whanau nongo o mātou loto ina ia whaonga ina nei tupe, mo le whaalau te leina o lau whina ngalo. Whamunia i lātou tā lafo nei tu la tai au, whamunia fo i lātou le lafo, no le lava ta mau ainga, ia o mātou talo i atu o ina ia whapeona. Vea pēa mātou whainga taulanga i atu oi, o se whaamnianga ia te mātou. Siri o leo mātou tangata e ofo ina atu o taulanga ola mo lau fio. Whaangai nei mātou mo lau ngā luenga. Whaaftai tele lava ta mā nei te au suafa Yesu. Amene. Ia pe a whaina e susu mai malau pelu. Ia o le tu lale nei. O le tātou tusi filifilia. E le Failauga a vea ma tātou tusi whai taule nei sāpati. O le a maua mai le tusi o eskielu. A o lona ma tā upe tōru sa fulu ma le whā. Whai upu mua mua. Se i whaangata mai i leiva. Eskielu e tōru sa fulu ma le whā. A o lona whai upu mua mua. Se ia o i le whai upu iwa. Manatu o le a tātou. Whai tau whe lafo a i ai. A o le whai tau wina le a fionga le atua puno mailo wau. Mo le tātou tatalo. Mātou ta mai o le langi. O le a mātou saunia whai tau e au a fionga pa ia. Wha a mole. A oa o mailo wanganga i a te i mātou. Le tā ua ma le loloto a wa fionga. Ina ia o ngā moi mātou. Wha manuia mai,
ma e whaatasi mai, i lou lava suafa Iesu. Amen. Amen. A whai wa maua lau tusi alanga mai se amen. Amen, amen. Ole a o whai tau. Wa o mai fo i le a fionga Yehova i a te au. Ua wha pe mai. Tali e o tangata, e babalo atu i leo leo mamoe Israelu. Ina babalo atu ia, ma e whai atu ia te ilato. O le leo leo mamoe lama, mo whaapea una whetalai mai o le li o io. O i tā lofa i leo leo mamoe Israelu, o e whanga ia te ilato lava. Le tau ea i leo leo mamoe o na whanga ina o le la. Ua o tau a ai le ngao ma o ofu i le fulufulu. Ua o tau fasia e wa pepeti, a ua o tau le fafanga i le lafu. O tau le whamarusia e mo vai vai, o tau le whamanolo i le uma, o tau le fusia fo i le umau, o le watulia o tau le umea, o le wase o tau le sailia, o tau pule whamalosi ma whasauare a te latou. Na whaata ape ape ina fo i la tau, ina ua le ai se leo leo ma moe. Ma whai fo i la tau ma me e ai, ma manu fe ai uma o le vau. Ina ua whaata ape ape ina i la tau. Sela ulafu i maunga uma, na mea maunga lunga uma, na whata pe a peina fo i la ulafu i le whonga i le uma, ai le ai se na suisui ai, e le ai fo i se na sailia. O le mea lea, leo leo ma moe, ia o tau whalongo mai ai i le awhionga a Yehova. Whetala mai le ni o ionga, o te o lau, na mea lama la ulafu ma mea e saia, na mea fo i la ulafu ma mea ai e manfe ai uma o le vau. Ina ua le ai se leo leo mamoe, ua le so ina fo e a leo leo mamoe la ulafu. A o leo leo mamoe, whanga i la tau i a te i la tau lama. Ai le whanga ina i la tau la ulafu. Tato whai tau pea, o le mea lea, leo leo ma moe, ia o tau whalongo mai ai le awhionga a Yehova. Ia whamanuia mai le atua, i le whai tau wina o ana awhionga i le nei tai au. Ma ia tūma o atuai pea lona vi inga e whaavavau lava. Amen. Toi whasau tua lua le whawhiro inga i le whaltua i a ruta. Ai o se whawhitai whapitoa atu fōi, whatasi ma le teitai o le kalesia i lo tō mamalu i le neitai au o le sāpati matanga o fie o le atua. Whawhitai lana teitai inga ma lana tausinga i lo tō soifua mo le tātou wola ua mawhai ai o na tātou Failauga i ui lava o lo malanga tina o no le lato porkalame whamani atu i tina uma o lo totoe i totono le tato malu malu e whapea o se sapati whapitoa po se taimi whapitoa mo tina le taimi o le soifuanga o lo tato soifua ma o lai nei ia manuia tina uma o le ekalesia. Ua o maia le pule laa i lalo, pea tuli teitai tātou teo i lalo, o na whaisia mātou mamau i lunga, ai mātou te whia mafuta lata la tātou, ma o tau o na ua tō tele tātou e kālesia o lo o le o whaatasi mai tātou le nei sabati. Tātou whaitawina le tusi, o se vaenga o le whiau. E le mawhai o na tātou woa wai tōru sultasi o na whai upu. Alu ali o le taimi le tātou whaitau ngā tusi. Ai ua whawhitai a ruta
Ua mai le fai upu mua e tau le fai upu iwa e faa tilo a matai le feau. Feau nei le kalesia o le feau mo oe ma. Feau le nei o le tau nei. Ua tau le failo le feau i lau sinsila au te manao e mau mai pēr lau tuspa ia tātou te faa solo faa tasi ma oe se i o na tau nuu le feau i le mea lo fina ngalo ai le tua. I le feau na vatu ia eskelu perfeta. Skelu sauna aru e avel feau fam talanga le ale tua. Tātou re ola e le feau. E whaau tū le talanoa i le taio nei, le Ioane se fulu lon mta upo e se fulu maltas. Se fulu le Ioane lon mta upo e se fulu maltasi o le maulau iloa. O au le mamoe le lei. O au le leo leo mamoe le lei. E tu watu e le leo leo mamoe le lei, lona ola suyai mamoe. O le feau le nei le kalesia. Na fai atu ai le tua ia eskel sau. Ke le a le faa le kongu lau ke kiru aku ilau nu. Sau ngā anu e ave le feau lau ke manga e kau i leo leo mamoe. O le kalesia so fitu i pone rua. O le feau na tu inatu e Iova ia eskelu. E fai i leo leo mamoe. Not about the mamoe. E fai i tai o le kalesia. E iei le toe ina le tu atu. Iei mātou umo toe ina. Maise le fai feau. Sau ele ave le feau lea. Ea. Ta ule fe auna ta ule fe mua kalo fai i le leo mamoe o Israelu ua e fafanga o e lava a fonga fe au mea lea ua tupu i tai o le lotu iskielu ta ule nuu ta u i leo mamoe toi ino o le kalesia ua na o le nofo ma fafanga la tou ai alfa yupu. E le tatau e le leo mamoe o na fafango le lafu. E le oni upua. O le fe au tu sao mo tato uma. Mo le tangata le nei. Au sua e le mata upu nei. Kua whale kongwa. Le ma whaiwhai no tofi mo te watu pens tu fatusu silima stasi. No. Le anga o le fe au le nei o le fe au tu sao le tua. Na ua sila fia le tua le whawhita auri te tonu o le no le tua. Whatolo le tua skeo sau nāra. Halo e tau leo mamoe. Ua ngā le whawhanga o lātou. Au le se whawhanga ino le lafu. Le i o i manta o le tua lana e kalesia o le lafu mamoe. Nā te whaitau e. Lua. Skelu. Se ngā ole ai ngā o a mea lai whai. Le iupu, ele iupu. Ua o tau a aile ngā o, ma o ofu i fulu. Ua o tau fasia e pepeti. A ua o tau le whawhanga le lafu. Challenge lo o langa. Tulai mai o le tai on tanga luenga whabisonale le tau sanga. La lau mele fai. So e umanuia. Alu i le mea o leo langa nei. Ai ngalo le kalesia. Le leo mamoe. I o i mata o le tua. Pape i mai taitai. Sahu alfato nunga totsin sila ei. Le an malfato e au tatala lau tusi. Lana tātou te o whasol solo le whiau. Lare si mea. Ua o tau le wha malo sia e ua vai.
Ua o tau le wha malolo e mamai. Ua o tau le fusia fo ila wangau. Sau waka ngaka u vai mai. Ole e kalesia fia solo mai ai tangata sulfai. Tangata u vai. Ai o mai kongu ia kile inga. Kile vai. Ei se wha malosi. Poto ava ai e tutono le kalesia pau foi mea tai. La le walu. Leva foi ngalu ko sau. Le mai le warning mo tatou. O le tai tuatu. Tela unga mo. La me le fai le lotu. Tai nga fa misonare. La me fai le lotu ma le lotu tau sanga no tai ye lotu. Fe au le nei mo au. Fa fe tai le to ina mo na soa. Le fa tau nu el melea. Mamai, e ni so mai le kalesia. Lai alto ina mo na soa ea. Yes, mamai. Le tato mai. O pe fa. Wo o le fa malolo e mamai. Wo o te le fusia fo ye wanga wo mai nei tangata o male pe lepe o le vai aso. Fia ola mai to tono le lotu. Ele na o le to ina mo na soa e vai tangata o mai. Wa o le tai o le kalesia. Wa o le tai o ngalo fa missionale. Wa o le to ina fa wina. To i longa malo vai. O se au le se au. Ma mafale mai ngol fe au. La me le fai. Na le nofo ai ngao. O le lu inga mo tatou tai o ngaluenga. So se matanga luenga e tai ai. O lu inga po le fe au mo e mau. Le tatou te talo le fasi sino lima. Fa ina yo lo tangata so. Sad news. Te mo fa pelima. Tala fa no au fa tawina fa mai fa pelima. Aina mai manu le vao le lafu mamoe. Ola se lafu. Feo yai. Se nga mau ai mangula ai ka ape solo le kalesia. Ye te imitato te fa pe ai. Ola ya ni so ko. La le ka ape. Ale mau e fa le mangu ai le fa pelima. Ole bad news da le tono le kalesia. Wona ole mau le mau le mamoe ai manu. Aisha. Lan mafuanga. Aisha. To si tania mai lan mafuanga. Ale mau tali. Awa uole aise leo mamoe. E mafua no tape la mamoe. E mafua na le aini si tono le kalesia. Uole aise leo mamoe. Fe aula le tua. Mai mo tangata nei tu atu. Fe tele te mi lotu. Lo I mai lo olanga, auna. Ele le tu mai ona yuso tai nga luenga. No fa be fai uma la to no. Le la uma tau sanga o tele yalua. Tele yalua si so mai. Challenge lo olanga fe aule nei e kalsia. Wa maua e manu I fafo. Nei ma moe le lotu. Ule toi o mai. Ai uma manu. E se le matautia o le tuamalan fea peano. O te whetawina. Na se la ulafu I maunga uma. Ma mea maua lulunga uma. Na whaata pe ina fo I le lafu I fo ngā ele uma. Ai le ai se na te sue ai. Ele ai fo I se na te saidia. Oi le kalesia. Se solo o maunga o vanu o se le lafu o le tua. A le whawhika uli o le aise mea le o leo mamoe o whaia. Le ise so le sue. O whesi ainga leo mai. O ka le waise ainga le waise. Le aima se sa hoki ai. Le kalesia. Mele le tupu. Ua se solo le kalesia. Fena tangate ule toi mai lotu. Au ame ato ino fai. Se mea.
se solo. Le ai se sue le tau ai. Ko nga me se mafu angu le mai sia ngale. Kalo fai. Na kuwa hele fa benga le sia. Le alu se sa ili. Visitation ale kalesia. Fa fe tai te le fselu atu. Lo sunga titia mau soa. Fa afia no mai tau auto. Oh. La mel te tau ngalo fa missionale. La ngu fu. E su ankupe. No le fe au mo au. Le kalesia. Kalesia. Taluai wale se le mamoe. Ha fo mai. Taluai wa uma. Taluai wa ai uma manu le vau le lafu. Taluai wa le isi alu e sa ili po o feo maunga mavanu o sehai mamoe. O le mea lea. Pafo mai feo besfuru. Po iwo maleono, malsfuru. O le mea lea, taluai wa le ai mastato meo fai o tasele. Leise ngalue ngato ino fai. O le mea lea, feo po iwo malsfuru e se le kaua. E puta mati wo e fai keke la asau, o le pomu le la asau. Ai le alfa po iwa masfuru. I o tau whalongo mai, i le afionga, a le tua. Le ka le sia tai o le ngā luenga, taluai le ai stou mea fai, o tele le tau pupui mea nato te manda e fai, ai tū le lafu mamoe, whalongo mai le afionga, a le tua. Iwa, ma le sfuru fai mai. Ua whapea na feta lai mai o le li o Iova. Ea, whautau te? Whai maa. Aui, ka whewhe. Talu waile tatou le usi tai le ngaluenga. Whauta whamai la whionga le tua skelu kawi ai. O ke whaia o kou leo mamoi ma whili. Ea, te whi whalongo i ngā upu. Au le tua le tau tino. Talua le tatou nofu mai pepa. Leisa tatou me whai le ngaluenga. Whai oi ma whili. Ai ma moe ma ngai le ngao. Ai ma upepeki. Ta umo le tua na ai la i hei. La whai o tau ma whili. Lua. O te sueina mai foi la ulafu. O te suehina mai fo i la ulafu. E le ngata e whai o tau mawhili, ai o te suehina mai fo i la ulafu. Tolu. O te ave sea le leo mamoe le whamaoni. O te ave sea le leo mamoe mai to tonu le lafu. Hoka nei upu le tua. Taimi tatou te le whamaoni ai. E ave ese mai tatou ele tua mai tono lafu. Ale talo ele palonga le tau atu esiru. Ea, o te ave sea le leo mamoe mai tono le lafu. Fa, o te lavea ina la ulafu i o latou ngutu, ina ia le fai latou mamea aia i latou. Lavea ina. O te silfia le kalesia. O te iloa i o le atua ua step in. E la vea ilana. Lana e kalesia. Talu ai le matonga luenga lea masime o whaia. Ai alofa lona i o i fofonga lana e kalesia. Vai mai lo le atua. I have to step in. E la vea ila ulafu. Ese le alofa le ne atua. I have to step in e whaolaina o tangata. Le te maua i. Le tiol fam talanga Yesu. Wa le leo mamo le lei. E tu watu leo mamo le lei lo naola. Su ya yana mamo. Pa mai lo lan fam talanga fo besuma le rua. E pei o le leo mamo na su e ino la na lafu e fa pea ona o su e ina la ulafu mo o lavea ina ilatou. Ai mea uma ua sala lau hei i latou. I le ao wha malumanu le ponsale e ka le sia po le a le tau pe ti munga pe wha.
Pelangi le leipo ala tulango le tau fe mai le tua o te sau e sa ili laulafu. E kai mi o ki muringi aso. So hika ki hoi whail ngā mea. Fa mea le tua. Pongi sa pe wha malu ma le aso o te alu e sa ili po feo iei laulafu ai sa o lo i oi fofonga leo lau e ka le sia. Talu ai le whawhitau ni tupu mai. Ka whi o ka kolau. Ke e, leo ke kele kua ima o ka kolau. Talu ai le tula i mai o le whawhitau ni leo mamoe. Sau leo le whetalainga a le atua ia eskelu. Te maua le lua sfutoru whai upu. Ma le lua sfufa. Paua leo le maute mana o tātou te whaitau ina. Lea wa iei whawhitauli. Lea wa le mawhaina. Wa step in mai le tua la mea ilana o na tangata. Ina ia maua uma le lafu mamoe le ola e whaabavau. Step in mai lofa mai le luful tonu mai luful whale ka le sia titilo iei tato whaitau whatasi. Se whaitau. Ea talu ai le hei o se tatou me o whaia. Pai mai lo le tua, skelu. Whai le nuu. Lea la utofia le tangata e whai ma leo ma moe mai to tonu o le lafu. O ai. O ai? Tabita. Tau te sirfio te mitatou te le wha mauni al ngaluenga. E tofia e le tua tangata na silfia. E au mai e te ina ngaluenga. Le ka le siapele te ingom ta ngaluenga. E te me watu e tatou tau whinga tua pese ele o. Ia o makua. Au ane ingalo ia te oe. O le tau whinga ua tofi oe le tua mo le mtanga ngaluenga lea. Iova. O lo leo mamoe o ia o te oto hatul salamo le atavita. Le ai se mea o te mativai. Na te avea u le mea o iai le vau mua o te ta oto ai. Na te taitai a tau tawhatafa o vai tafe le mu e ui lava ina usavali le vanu o le ata o le hoti o te a. O te le fefe lava se me tasi ai se a au a o oe tate a. Tate whaatasi mau. Tau te se fia o tau laupele. Le hai se mea o te mativai. E te maua uma mea uma po o a tatou tau mawhai maua i tatou ta mau ainga o te tau atu ia te oe o Jehova o le tatou leo mamoe e te le mativa i se mea tasi. Le mawhai na mativa. Tali tonu mai lau tala. Tali tonu ta vita le tangata lea. Ave lea. Ave au le meo iaila, le va mua. O te se fia atal no ta vite me, malama wa o yesa leo leoa. Mamoe, o mea uma le leo mamoe, e ave la na lafu le meo lo iai le va mua, e ta otoma ai, fa pe na le tau singa le tu le salabolusu tonu. Na te au maia me le leimo la na lafu, e fa fanga i tatou le sapati, le aso, le aso. E ui lave na usavali le vanu le oti, pe iai fa fitauli le kalesia. O le whawhitau leo no otiai. I will never fear, Aisha. Au hao. O e tate a? Tate whaatasi mahau. E se le mana ia. Pe te savali ai me te mu ai. Pe savali me te o te le fefe Aisha. E te talitonu o Jehova holo leo leoa. Leo mamoe. O le la aumalo totoea. Pa mawhawhani na. To silfi o le toto. O le toto e pi o le me fole piko nunga. Ai se awa whaifa pe le toto o mamoe. E lave mai ele mamoe pe a selana.
lana savali, ele o se mamoe kai le ulo o mamoe, ele o stoto e kai le ulo no. E fa sao mai, e fa mai lea, tafa lona, fa mafana fana, e seu mai le mamoe, ma mai a fisi fata lea, o le leo mamoe na te maua i le. A iei me mulmuli o le, a le no mai salamu lea, moni, e muli mai a tau leanga le lei ma le alofa ya so umolo uola. O te nofo fo i le falo iova. Iaso te lau, le kalesia. O fea e te alu iai a wha manuia mai le tua e tau muli lona alofa, e tau muli lona hanga le lei, e tau muli whamunianga le tua ia te oe pe a wha mua Jehova o iolea. Tato me le vang muli. O le wha umal tato whiau. Ai mau le vanga muli. Lufu lima tal totas. Uma lo mo no foi lalo. Uma lo il whiau na watu eskeru. Tau le nu. Whai ungal whiau. Tato te tofu ai. Wa uma le tū leana sa tātou o mai ai I whawhitauri to tono ngā luenga wa uma. Ale a tātou o mai lei unga ma le taui ale atua I lana whanau lana lafu ma moe to te sisi le whaupulpuli me tautou tasi. O polusulima. O te a. Se whaitau whatasi ia. Wa matano mai manuia le kalesia. Ai sea ina ua step in le tua e na te taita ia le lafu. A ka ko ka ia le lafu le kua pa wala me maua fe ai ngai. Ka pe ape uma fo sala lau solo manu wa ai manu o le vao. Ai a taita ilo le tua naoa. Nao manuia me tato te mau. Le tau e whaipulufu lima o sia le whengainga. O le whengainga mai la tau manu ui ai. Tato tilo I whamunianga mua. Whaamutia manu whi ai. I le nu. Le ko iengi whawhika uli. I to tono le kalesia le to iengi whawhita uli. O a manu whi ai uma le to tonu e wha umatia e le tua aisa. E le to iengi lua. No nofo file muila. I le vao. Ai iai le kale si e po fea, e lau te maua le file mua le tua. Pea lato te mafuta fatasi mai e po fea lava po le vao. Po tonu. Fatoto ifo le ua ia. I ona lava po. E saua famunianga o timunga. I lea po, ma lea po fa. E iei wanga e manu iei showers of blessing e le mawhai ona tu ua whamunianga le tua e sasa mai lana e kalesia le ta ua I tolu lima o la au umo le whanua o le afua mai so se la au e le ise me fo le fuha ni la au mai mo le kaiminga le kuku ni la au le ai o I tātou te vai e fua mai e whaatusa I le lafu ma moe tātou te vai e lātou te tofo I whamunianga umale tua ma mawhai au na fua mai ma watu leanga le leile istangata lo fia maua lea lo fia maua so sani ono ola la usi me to tole lele so se mea te tuina le lele e ola la usi leise me pe I le tangata ua iai le whamunianga ale tua wha Lato te no nofo fia ma le file mulo lato nu ma lato I loai o au lava o Iova ta fe o au lava o Iova e ona pamunianga ia te mana la tato o le tosfulu ma le toltasi fa uma le tato fa o le tau nei tato va ai le fa po tosfulu ma le toltasi tato te faitawina ona fa uma le o tātou whiau. A whai mautos furu ma tol tasi se whai tau. Io, fo io lau lafu,
o le lafu o lau taanga, a tangata lava o tau, o au foi o lo o tau atua, o lo o feta lai mai te lio i ova, teimi uma le ka le sia tātou te vai whamunianga mauanga ia tātou te vai. Ta uma ia te tātou auane i ngalo, o mea na whaia le atua, mo oi mau. Ai sa, o no le I oi mata o le atua, lana lafu mamoe. Pa mai leo le au tua tātou whi au tau nei. O au le leo mamoe le lei, e tu watu le leo mamoe le lei lona o la. E sui e ana mamoe. E ui leo tātou te whaile le nefe au hai le ngalo ya te tātou, le leo mamoe sili, le na tu ua le langi ma le neilo langi. Ai a fio mai e lave ina tātou, ina ia tātou maua le ola e whavavau. Peso lunga le ie, wha uma le tātou, o ia te e manuia, tātou te tula e ma wha uma le tātou, la unga o le, a fia finei. O iai o le manuia, o iai ua o le manoia, le fola ngalea, o iai tau e whafowina, ua ui. Moni lava upo le neivi inga le tua, mātou te nofo, mātou te tofo I manuia ma whamunianga mai ate oe. Pea mātou whamaoni e tautua ma au auna mō lau whingalo. Whamnuia lau nuu ne fiafila ta ape, tō muri a wina I mātou leanga le leo lau fio se o na mātou toi whela I seistain. E iei leanga le leo lau fio mai mātou uma, ona Yesu wole mwala autuai. Amen.